Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи амҽыша дырраҭара «Амчыбжь агәеисыбжь». Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы: изалыршахума аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русура аԥсуа ҳәынҭқарратә бызшәала амҩаԥгара? Иҿырԥшыгоу аԥышәа акультура министрраҿы. Дырмит Гәлиа ишықәс аҽазыҟаҵара, аиубилеи амҩаԥгара иадҳәалоу ауснагӡатәқәа реиҿкааразы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара аҟнытә. Заԥҵамҭақәа алкаахаз рыхьӡқәа ҳәоуп. Ажурнал «Алашара» аредакциаҿы имҩаԥысит уи авторцәа 2013 шықәсазтәи апремиақәа ранашьара. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы «Амчыбжь агәеисыбжь» аҿы. Асабша аҽны аҵыхәтәантәи лымҩахь днаскьаргеит Аԥсны жәлар рпоет, абаҩхатәра злаз ашәҟәыҩҩы, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Нели Золотински-иԥҳа Ҭарба. Уи аҵыхәтәантәи аамҭазы лгәы шбзиамыз зегьы ишырдыруазгьы, лыԥсҭазаара лалҵра хьааны ирыдыркылеит лырҿиамҭа еснагь иазҿлымҳаз, лҩымҭа ҿыцқәа ирзыԥшыз лаԥхьаҩцәа, хаҭала дыздыруаз, лыӡбахә бзианы изаҳахьаз ҳџьынџьуаа зегьы. Раԥхьатәи аԥсуа ԥҳәыс апоет, ажәарҿиаҩы Нели Ҭарба дреиуоуп Сталини Бериеи раамҭа еиқәаҵәақәа еиҭымны иаанрыжьыз, зани заби жәлар раӷацәа ҳәа идырӡыз аԥсуаа рабиԥара. Уи диит, дааӡеит, абжьаратәи ашкол далгеит Гәдоуҭа араион Дәырԥшь ақыҭа. Анаҩс, 1959 шықәсазы қәҿиарала далгеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт афилологиатә факультет. Аха ашкол данҭаз инаркны лҽазылшәон ажәеинраалақәа рыҩра, уамашәагьы илыцааиуан. Акьыԥхьра далагеит аинститут данҭаз ашықәсқәа раан. 1955 шықәсазы иҭыҵит уи раԥхьаӡатәи лажәеинраалақәа реизга. Нели Ҭарба аԥсуа ԥхьаҩцәа ибзианы дырдыруеит еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҭлыжьыз лышәҟәқәа «Ааԥынра агәы», «Бзыԥтәи аповест», «Аҿареи агәыӷрақәеи» ҳәа егьырҭгьы рыла. 2005 шықәсазы Нели Золотински-иԥҳа Ҭарба лырҿиамҭақәа рзы иланашьан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Илахҵан Аԥсны жәлар рпоет ҳәа ахьӡ ҳаракы. 2006, 2010 шықәсқәа рыҩныҵҟала иҭыҵит хтомкны еиқәыршәоу Нели Ҭарԥҳа лҩымҭақәа реизга. Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр аҿы қәҿиарала иқәдыргылахьан Нели Ҭарԥҳа лырҿиамҭақәа ирылхыз аспектакльқәа «Ашәаԥҵара мариам», адрама феериа «Амраԥҳа». Нели Золотински-иԥҳа аҵыхәтәанынӡа ааԥсарак ҟамҵакәа лхала лырхәуан Аԥсны имҩаԥысуаз ауаажәларратәи акультуратә хҭысқәеи, уи ианакәзаалак илыман лхатә позициа, еснагь илыцын лыжәлар рыбзиабара, агәҭынчымра аалырԥшуан ҳаԥсадгьыл уаҵәтәи аԥеиԥш азы. Нели Ҭарԥҳа насыԥ змаз ԥҳәысын лхатә ԥсҭазаараҿгьы. Уи лыԥшәма еицырдыруаз аԥсуа поет Кәымф Ламиеи лареи еицырааӡеит, аҵара ддырҵеит, ршьапы иқәдыргылеит хҩык аԥҳацәеи аҵеи. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ахәыҷқәа рзы имаҷымкәа ажәеинраалақәа зыҩхьаз апоет лзы насыԥ дуны иҟан еиҵаҩҩы изызҳауаз лмаҭацәа рбара, рылагәырӷьара. Апоет, ашәҟәыҩҩы даара аџьа ду лбахьан еицырдыруа адунеитә литература аԥсшәахь аиҭагара аус аҿы. Азҿлымҳара ҷыда амоуп уи аԥсшәахь еиҭалгаз, лхаҭа даара бзиа илбоз арҿиамҭа Антуан де Сент-Екзиупери еицырдыруа илакә «Апринц хәыҷы». Уи аҵыхәтәа ажәа ан, апоет, ашәҟәыҩҩы Нели Ҭарԥҳа ихлыркәшоит абас: «Дасу дуцыз упринц хәыҷы, дасу ишәыгымыз апринц хәыҷ ишәҭ хәыҷы, дасу ишәымаз аразҟы». Нели Ҭарба лыԥсҭазаара дахьалҵыз ргәы иалсны адышшыларатә шәҟәы аарышьҭит Ҭырқәтәыла Сҭампыл иҟоу Кавказ аԥсуаа аизаразы ракомитет ахадара. Уаҟа хәҭакахьала иаҳәоит: «Ҳара иахьагьы ихааӡа ҳгәы иҭоуп уи аԥҳәыс хазына, аԥҳәыс ҟәыш, абаҩхатәра ду злаз апоети ҳареи ҳаиԥыларақәа. Гәыкала ҳрыдышшылоит уи лыуацәеи лҭахцәеи». Агәырӷьареи алахьеиқәҵареи, ахьааи агәыӷреи рыла иҭәын Нели Ҭарԥҳа Ҭырқәтәыла инхо ҳашьцәеи лареи реиԥыларақәа. Абра еизаз, иаажәгьы ҳааит, саргьы, абра еизаны иҟоу аԥсуаа. Убрахь шәашьцәа, шәаҳәшьцәа, шәанацәа, шәабацәа, убра ҳара ҳанацәагьы ҳабацәагьы шәара шәанацәа, шәабацәа роуп. Ара ҳаԥсадгьыл шәара шәыԥсадгьылуп. Шәара иаҳа ишәыԥсадгьылуп. Убри Анцәа шәақәымырха. Анцәа хыхь иқәтәоу ҳазырҳәо, аӡәыр дибараны дыҟазаргьы бааԥшны ҳара ҳаибааит. ҳара ҳгәы иаҳәо ҟаиҵааит, ҳара ҳаибабара даԥырхагамхо, дацныҟәо, абри акәын сара ԥсабас исҭахыз иҳәо, Анцәа иҟаиҵааит, убри саҳәоит сара. Амин. Иашоуп. Иашоуп. Сара ара аҳәса бзиаӡақәак ҳацуп. Урҭ реиҳа сҳәом, аха абра шәааигәара санааи сақәшәеит. Ара иҵегьы аҳәсақәа ҳацуп ибзиоу. Урҭ шәырзыӡырҩыргьы сҭахуп. Уи шәыдгьыл абжьоуп, шәанацәа рыбжьоуп. Ахацәа рыбжьгьы, ахацәа рыбжьоуп, аха аԥҳәыс лыбжьы акала иҟоуп. Убри шәыдгьыл, шәан рыбжьы Анцәа ишәықәумырхан. Убри ахьаақәагьы шәыцзааит, абзиарақәагьы шәыцзааит. Ахьаа шәыцнаҵо, убра шәмҩа ҟалар ауӡом. Абзиара уцзар, ибзиазар уа иҟазааит, егьыс ахьаа ус ыҟазааит, иҳәоит ауаҩы. Ахьаа, уԥсадгьыл ахьаа еснагь иуцзароуп. Ахьаагь шәыцзааит, абзиарагь шәыцзааит, агәыблрагьы шәымазааит. Убрахь шәыҷкәынцәа рҿы ахьаҳәуа, ицо иаауа, шәара иахьанӡа иззымго иахьазгьы агәаӷьра дуқәа шәҭышәхуа Анцәа иҟаиҵааит. Иаллаҳ, Анцәа, Анцәа ибыҭиуа. Анцәа шәыкәыхшоуп, Аԥсны шәыкәыхшоуп. Зыдгьылтә уалԥшьа аҵыхәтәанынӡа инагӡаны зыдунеи зыԥсахыз жәлар рпоет Нели Ҭарԥҳа лгәалашәара ргәаҿы иҟазаауеит уи лырҿиара иаҵаз абзиабареи, ахьааи, амци згәы архыҭхыҭуа зегьы. Сынтәа аԥсуа милаҭтә литература ашьаҭаркҩы, апатриарх Дырмит Гәлиа 140 шықәсатәи ииубилеи инадҳәаланы, 2014 шықәса Аԥсны Дырмит Гәлиа ишықәсны ирылаҳәоуп. Апатриарх имшира инарҭбааны азгәаҭара хықәкыс иҟаҵаны, аиубилеи иадҳәалоу ауснагӡатәқәа рышьақәырӷәӷәаразы иаԥҵоуп аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Индира Аҩардан хантәаҩыс дызмоу аҳәынҭқарратә еиҿкааратә комиссиа. Жьырныҳәа 29 рзы имҩаԥысит уи акомиссиа аилатәара. Ажәабжь иацылҵоит Фаина Матуаԥҳа. Дырмит Гәлиа ииубилеи азгәаҭаразы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара иазку апроект аиқәыршәаразы иаԥҵоу аилак ахь иаашьҭын хыԥхьаӡара рацәала агәаанагарақәа. Урҭ агәаанагарақәа ирыхәаԥшны аиҿкааратә еилакы иалахәу ихадоу ҳәа ирыԥхьаӡаз алкааны аплан апроект иаздырхиеит. Ари ашықәс азы ҳҳәынҭқарреи ҳажәлеи рзы хҭыс дуны иҟоу аԥсуа литература ашьаҭаркҩы ииубилеи амҩаԥгаратәы иалацәажәарц, ргәаанагарақәа рҳәарц арахь имҩахыҵит ҳтәыла араионқәа рхадареи Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа ҳинтеллигенциа. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Индира Аҩардан ишылҳәаз ала, аплан апроект макьаназы ишьақәырӷәӷәаӡам. Уи ашьақәырӷәӷәара ахәҭоуп ҳәа анышәыӡбалак ашьҭахь иҳадаҳкылоит, лҳәеит уи. Ара аплан иарбоу, зегьы сазааҭгылан сахцәажәаӡом, иаазышьҭыз шәалацәажәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҟоуп иеиԥшыз аусмҩаԥгатәқәа, убри азыҳәаны иналкаа-алкаан иалаҳҵеит. Хәҭа-хәҭала иаҳшозар, агәырӷьаратә еилатәара, ҳалацәажәозар анаукатә практикатә конференциақәа, алитературатә ԥхьарақәа, аконкурсқәа, иеиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа абра иарбоуп, шәнапаҟынгьы иҟоуп, шәахәаԥшыр сҭахуп, иахьанӡа изымбац, шәгәаанагарагьы ҳашәҳәар сҭахуп. Абас еиԥш иҟоу аплан аԥҵаны инҳадаҳкылак аамышьҭахь, уи иаанагаӡом араионқәа рҟны, мамзар аҳәынҭқарратә, иҳәынҭқарратәым аусбарҭақәа рҟны даҽа гәаанагарақәак цәырҵыр азин рымаӡам амҩаԥгара, ирымоуп, ҳәарада. Аха ихадоу абра иануп, убри иахьа ҳалацәажәар сҭахуп, шәгәаанагарақәа ҳарзыӡырҩыр сҭахуп. Ари аиқәшәараҿы иалацәажәеит уи алахәцәа имаҷымкәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа. Аиҿкааратә еилакы алахәҩы Гәылрыԥшь араион ахада Тимур Ешба ицәажәараҿы иҳәеит, Дырмит Гәлиа иқыҭа гәакьа Уарча игылоу абаҟаҿы аиҿкааратә усқәа ишымҩаԥысуа ртәы. Аԥсны ашколқәа рҿы лассы-лассы имҩаԥысуеит ари арыцхә азгәаҭара иазку еиуеиԥшым аиҿкаарақәа. Хымԥада, ари аус ашықәс зегьы иацҵахоит, иҳәеит аҵара аминистр Даур Наҷҟьебиа. Ашколқәа уажәнатә иалагахьеит. Уи ижәдыруеит, телехәаԥшрала ижәбазар акәхап, аԥсуа школқәа рҿы уажәнатә иалагахьеит азгәаҭарақәа. Ахәыҷбаҳчақәа рҿгьы ҟалоит уи аҩыза аиԥыларақәа, азгәаҭарақәа. Уи аганахьала, сгәанала, зегьы ишахәҭоу еиԥш еиҿкаахоит, ҳара иҳалшо ҟаҳҵоит. Аха ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи ассоциациеи реидгылеи рыдгылара ҳҭахуп. Еиҳараӡак ашәҟәыҩҩцәа, ахәыҷқәеи реиԥыларақәа убырҭ Аԥсны раԥхьа иргыланы аԥсуа школқәа рҿы еиҿкаатәуп, еиҿаҳкаауеит, ашәҟәыҩҩцәа мап ркуам ҳгәаанагарала. Акультура аминистр Бадра Гәынба ицәажәараҿы дазааҭгылеит ҳаԥхьаҟа аиубилеи иадҳәалан акультура аминистрра иаҵанакуа аусҳәарҭақәа рганахьала рнапы злаку аусхкқәа. Аҿар рацәа, ашәҟәыҩҩцәа рыхәылԥазқәа еиуеиԥшым иара аҩыза аусмҩаԥгатәқәа, иара убас афотосахьа цәыргақәҵа, аицәажәарақәа цоит Урыстәыла еицырдыруа аинформациатә агентствақәа Интерфаксума, даҽакы роума ирымоу иара ифотосахьақәа, Аԥсны ирымбац ифотосахьақәа алԥшааны аагаразы. Убри имҩаԥаҳгараны иҟоу афотосахьа цәыргақәҵаҟны аарԥшра. Уигьы сгәы иаанагоит аинтерес змоу усмҩаԥгатәхап ҳәа. Аԥсны ашколқәа зегьы рҿы имҩаԥгатәуп ашәҟәыҩҩцәеи ашкол хәыҷқәа реиԥыларақәа, иҳәеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Анзор Мықәба. Ари ауаҩ ҳажәлар рҭоурых аҿы иҷыдоу уаҩуп. Ҵакы амаӡам иааҟаиҵаз зегьы, иара ила иахьатәи аҿар ҳмааӡозар. Иааҟаҳҵо зегьы излауала ицқьаны, гәыла-ԥсыла ҳнаҩс иҟоу аҿар, ҳажәлар, алитература абзиабароума, уи иҵабыргны Дырмит Гәлиа иаамҭа уаҩы иааҭиҵаар, алфавит аума, раԥхьатәи ҩымҭақәоума, ак ҟаҵашьа анамамыз аамҭа акәын. Ацаризм арежим, амҳаџьырра ашьҭахь ажәлар даара ргәы ҭаԥҽны ианыҟаз, бзиак изазымхәыцуа ианыҟаз, абарҭқәа зегьы ицәырганы иахьатәи аԥсуаа, иахьатәи ҳауаажәлар ирбароуп. Аҳәара злаҟасҵо, Даур, шәаргьы шәминистррала апрограмма ҟашәҵозар, Дырмит Гәлиа аԥсуаа ҳамацара даҳтәӡам. Аԥсны иҟоуп аерман школқәа, Аԥсны иҟоуп аурыс школқәа, Аԥсны иҟоуп ақырҭуа школқәа, абарҭ зехьынџьара рҿы имҩаԥгатәуп. Раԥхьан узлацәажәаз ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, ҳәарада, шәара апрограмма иҟашәҵо ҳнықәныҟәаны, нас арҭ рызегьы аиҿкаара ҳара иҳалшаӡом, аха иаҳҳәап, иахьа Баслахәтәи ашкол аҿы иҟоуп, заа иаадырроуп, ус программак шьақәыргылатәуп, иаҳа ҳаиҿнакаауеит. Иаҳашьҭоу аӡәык, ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык рҿынӡа абас еиԥш урҭ ирхаҵгылатәуп имҩаԥызгогьы. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Мушьни Лашәриа аиубилеи ашықәс ахыркәшамҭаз аплан иарбоу аихшьаала атәы далацәажәо иҳәеит, ааԥхьара шрыҭатәу Дырмит Гәлиа иҩымҭақәа еиҭазгахьоу, ирҿиара бзиаӡаны издыруа асасцәа хатәрақәа. Заключительный ҳәоума иҟаҳҵо аҿы Нхыҵ ҳашьцәа ара Машбаш иоума, Гимикаел иоума, Бекизова лоума, убырҭгьы аӡәы-ҩыџьа ааԥхьаны иалархәны, дара Москватәи апоетцәа, ашәҟәыҩҩцәа, Дырмит Гәлиа деиҭазгаз, ибзиангьы деиҭазгаз, макьана аӡәы-ҩыџьа рыԥсы ҭоуп, Станислав Кәыниаев аԥхьа днаргыланы. Сааҭк инеиҳаны имҩаԥысуаз аиԥылараҿы иалацәажәеит Дырмит Гәлиа ифотосахьақәа зну абаннерқәа реиқәыршәара, Уарчатәи ашкол апатриарх ихьӡ ахҵара, иусумҭақәа реиҭаҭыжьра, ибжьы зну аудионҵамҭақәа рҭыжьра, аибашьраан аахаз ауз ибаҟақәа реиҭарҿыцра уҳәа акыр ҵакы змоу аусқәа. Аиԥылара хыркәшоу Индира Аҩардан илҳәеит, сынтәа 21 рзы Дырмит Гәлиа диижьҭеи 140 шықәса аҵра амш аҽны Аԥсны ашколқәа зегьы рҿы имҩаԥгазарц Дырмит Гәлиа ихаҭара закәу зҳәо акласстә сааҭқәа. Ажәалагала шәыдызгалоит, абри имшира аан, февраль 21 азыҳәан Аԥсны ашколқәа зегьы рҟны актәи аурок Дырмит Гәлиа 140 шықәса ихыҵра арыцхә иазкны имҩаԥыргарц. Актәи акласс инаркны 11-тәи аҟынӡа. Даур Капитон-иԥа, мап сшәкрым ҳәа сгәы иаанагоит, азеиԥш урокқәа ашколқәа зегьы рзыҳәан. Дырмит Гәлиа имшира иазкны сынтәа Аԥсны имҩаԥысраны иҟоу аиҿкаарақәа ртәы зҳәо, иагу, иабзоу ацҵаны, еиҭариашаны иҟаҵахо аплан апроект иаарласны Аԥсны ахархәагатә информациақәа рнапаҿы ирауртә иҟалоит, лҳәеит Индира Аҩардан. Ишдыру ала, аиубилеи ашықәс хацыркхоит жәабранмза 21 азы. Аԥсуа литература ашьаҭаркҩы диижьҭеи 140 шықәса анҵуа аҽны ҳақалақь аҿы имҩаԥысуеит Дырмит Гәлиа игәалашәара иазкны еиуеиԥшым аиԥыларақәа. Жьырныҳәа 30 рзы алитература асахьаркыратә ауаажәлар аполитикатә журнал «Алашара» аредакциаҿы имҩаԥган есышықәс еиԥш сынтәагьы ирылаҳәаз алитературатә конкурс «Аихшьаала». Рыхьӡ ҳәан зҩымҭақәа алкаахаз апремиа занашьаз ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, апрозаикцәа, апублицистцәа. Сынтәа ари аконкурс аҿы хазы иалкаан аҿар рырҿиамҭақәа. Ажәабжь иацылҵоит Алиса Гәажәԥҳа. Есышықәс еиԥш сынтәагьы ажурнал «Алашара» апремиа аиуразы иқәыргылан апоезиеи, апрозеи, апублицистикатә рҿиамҭақәеи, шықәсык аҩныҵаҟала ажурнал «Алашара» аҟны икьыԥхьыз. Апремиа аиуразы уи иалахәыз акомиссиа маӡалатәи абжьыҭарахь ииасаанӡа ажурнал «Алашара» аредактор хада Анатоли Лагәлаа иазгәеиҭеит апремиа аиуразы иазыԥҵәоу аԥҟарақәа, иара убас аҿыц лагалақәа. Шәара ибзианы ижәдыруеит, ажурнал «Алашара» есышықәса иреиӷьу аҩымҭақәа рзыҳәа еиуеиԥшым ажанрқәа рыла апремиақәа шаҳшо ара аредакциаҿы, апоезиазы, апрозазы, акритиказы. Акритика анаҟам, апублицистика есышықәса иаҳаргылоуп. Сынтәа ҳара заа иҟаҳҵаз аҳәарала, ҳара иҳаман хы-премиак, апоезиеи, апрозеи, акритикеи, иҟаҳҵаз аҳәарала Аԥсны Ахада дадгылеит даҽа х-премиак ацҵара. Иара иҿы ҳаныҟаз еицәажәара ҳаман, ҿар, иҳәеит, иахьа са избоит, иҳәеит, алитератураҿы аҿар рацәаҩны ишаҵагылаз, иҳәеит, убраагьы иҟаҳҵап, иҳәеит, апоезиазы, апрозазы, ма акритика, ма апублицистиказы иаҳа астимул даргьы ирнаҭоит, шәара шәредакциахьгьы ихьаԥшуа рацәаҩхоит, иҳәан, абас ҳаргьы даара гәык-ԥсыкала иҳадаҳкылеит, иаргьы деигәырӷьеит. Уаанӡа иҳамазҭгьы 30 нызқь мааҭ аԥара, премиа цыԥхьаӡа апоезиазы, апрозазы, акритиказы 10-10 нызқь мааҭ ҳшәозҭгьы, 10-10 маҷуп, иҳәеит, шьҭа 30-30 ҟаҳҵап, иҳәан, 30-30 ҟаҳҵеит. Зынӡа 120 нызқь мааҭ ыҟоуп. 120 нызқь мааҭ ыҟоуп, еилаҵаны ф-премиак ыҟоуп. Апоезиа, апроза, акритика, аиҳабыратә абиԥарақәа рҿы, апоезиа, апроза, апублицистика ма акритика, иаҳа иҟоу аҿар рҿы. Апремиазы иқәыргылаз ҳаԥсуа поетцәеи ҳашәҟәыҩҩцәеи рырҿиамҭақәа рхыԥхьаӡара маҷмызт, урҭ акаҵкьыс акы еиӷьын. Аҿар рҩымҭақәа ракәзаргьы, акомиссиа иалахәыз ирцәыуадаҩын еиҳа еиӷьу алхра. Иҩуа аԥхьаҩ дышимоу дазнархәыцуеит абри апремиақәа ҳәа иҳамоу ажурнал «Алашараҿы». Даараӡа ииашаны иҟарҵеит Аԥсны аиҳабырагьы, ажурнал «Алашара» аредакторгьы, абас апремиақәа уи иалагеижьҭеи акрааҵуеит, аха сынтәа еиҳа еиҳартәит, еиҳа ишьҭырхит, сара агәра згоит ҳаԥхьаҟа иҵегь ишеиҳартәуа. Уи иаанаго аҿарацәа иазхьаԥшуеит асахьаркыратә литература, аҿарацәа рыдагьы дара аԥхьаҩцәа зегьы иаҳа иазнархьаԥшуеит, иаҳа иазнархәыцуеит, ҳсахьаркыратә хәыцра, ҳкультура, ҳдоуҳа иаҳа ишьҭнахуеит. Иахьа абра иаабаз, абри аҿар рхыԥхьаӡара абраҟара иахьацлаз Аԥсны даара ихьанҭоу, даара иуадаҩу аус ҳәа назуҳәар ҟалозар, избанзар, са сгәанала, ашәҟәыҩҩра, апоезиа, апроза зҳәаз еиԥш, уи иаабац аусура иеиԥшӡам, ус узазнеиӡом, аха абарҭ аҿар рхы-рыԥсы ақәҵаны, рыԥсҭазаара бзиа азыркырц ахьыргәаӷьыз даара ирџьысшьоит. Сгәанала, ари амҩаҿы аихьӡарақәа рзыԥшуп. Акомиссиа иалахәыз акыр аимак-аиҿак шрызцәырҵызгьы, ԥыҭрак ашьҭахь еиқәышаҳаҭханы акы иазааит. Анаҩс апремиақәа зауз рыхьӡқәа рыла иҳәеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Валентин Коӷониа. Апоезиа аганахьала аԥыжәара ргеит апоет Лагәлаа Анатоли, апоетесса Сақаниаԥҳа Гәында. Апроза аганахьала аԥыжәара ргеит Амаршьан Витали, Гогәуа Алықьса, Ҭаиҵыхәԥҳа Заира. Анаҩсаны, апублицистика, Аҳәба Џьума, Зыхәба Сергеи. Аҿар рганахьала аԥыжәара згаз апоетцәа Чхамалиа Алхас, апоетцәа Габелиа Дмитри аиааира ргеит. Апроза, Ҳаџьымԥҳа Саида. Апремиа зауз рахьтә уаанӡагьы изанаршьахьаз шыҟазгьы, хаҭала аҿар рахьтә раԥхьаӡа ари апремиа уажәы изанашьахазгьы ҟалеит. Апоезиа аҟәшаҿы иқәгылан сажәеинраалақәа, раԥхьаӡа акәын ажурнал апремиа аконкурс ахь иқәсыргылеит. Иара убас иҟан нас апублицистика аганаҿы иқәгылақәазгьы, ажәеинраалақәа рҿы иаҳа нас ауаҩы акы дақәгәыӷуа, игәы акы иҵанҳәо иҟазҭгьы, апублицистикаҿы сақәгәыӷуамызт, аиаша шәасҳәап, иара убрагьы иалыркааит, иҭабуп ҳәа расҳәоит, насгьы азныказгьы маҷк саршәит, аиаша шәасҳәап, избанзар ари ҭакԥхықәра дуӡӡоуп, уи маҷк иадамхаргьы, даҽа ҩаӡарак аҭакԥхықәра уднаҵоит, иара убри аҩаӡара ахаларадагьы иара убраҟа убри алаҟәыра аамҭақәа убра аанкылара, уигьы акраҵанакуеит. Сара сзын иахьатәи апремиа даараӡа акраҵанакуеит, иуҳәарауазар, аҭакԥхықәрагьы сыднаҵоит аԥхьаҟа азыҳәан. Жәаҳәарада, маҷк абри ауаҩы игәы шьҭнахуеит, ицхраауеит, убас еиԥш иҟоу, ианаҟарҵо апремиақәа ауаҩы даналыркаауа, жәаҳәарада, еснагь истимулуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Ажурнал апремиақәа шамаз аҟара ҳдыруан, уигьы акрааҵӡом ҳәа ауп ишыздыруа, аха аҿар рганахьала сынтәа раԥхьаӡа акәны иҟарҵеит, ирызхьаԥшит аҿар, уи ҳара иҩуа иахьа даараӡа ҳаргәырӷьартә иҟоуп, аԥхьаҟа иҟаҳҵо, иҟаҳҵаран ҳаҟоу ашьаҿақәа рҿы ҳус еиҳагьы гәацԥыҳәарала ҳазнеип, ҳус еиҳа ҳгәы шьҭыхны ҳазнеип ҳәа агәыӷра сымоуп. Ҳәарада, ауаҩы ибаҩхатәра, ирҿиара алкаара, уи ахә ҳаракны ашьара, аҭакԥхықәра шацугьы, рҿиаратә гәацԥыҳәароуп, хаҭала аҿар рзы акәзар, уи стимулуп. Аныҳәатәы мшқәа рыла иҭәыз ашықәс раԥхьатәи амза анҵәамҭазы Аԥсны аекономика арҿиара апартиа ацхыраарала еиҿкаау ааигәа зхәышықәса ахыҵра азгәазҭаз, аӡәымкәа-ҩыџьамкәа абаҩхатәра ҿыцқәа аазыртыз алитературатә клуб «Ажәа» 2013 шықәсазтәи аконкурс аихшьалақәа ҟаҵаны, рыхьӡ рҳәеит уи аицлабраҿы иалкаахаз ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа. Алитературатә клуб аилатәара далахәын Алиса Гәажәԥҳагьы. Арҿиара знапы алаку аҿар еидызкыло алитературатә клуб «Ажәа» анапхгаҩы Елеонора Коӷониаԥҳа аиқәшәара аартуа иазгәалҭеит, шьҭа хәышықәса шҵуа алитературатә клуб «Ажәа» аҟны ашықәс азы иреиӷьу аҩымҭа алыркаауеижьҭеи. Уи лажәақәа рыла, сынтәа апремиазы иқәгылан быжьусумҭак. Алитературатә клуб иалахәу рҟынтә иреиӷьу автор даналаҳкаауаз, ари ашықәс азыҳәан ажурнал «Алашараҿ» иркьыԥхьуаз аусумҭақәа, амала, еиҭасҳәоит, ҳара ҳаклуб иалахәыз русумҭақәа рымацара роуп ҳазхәаԥшуа, иара Беслан Быҭәбагьы аклуб иаднакыло ауаа зегь раԥхьаӡа иргыланы урҭ ацхыраара риҭоит. Быжьҩык русумҭақәа ҳаман. Лика Агрԥҳа актәи аномер, аҩбатәи Џьамбул Инџьгьиа, Џьамбул дыҟаӡами иахьа ара? Ахԥатәи аномер Алхас Чхамалиа, аԥшьбатәи Бадра Аҩӡба, ахәбатәи Алхас Қаԥшь, афбатәи Наала Кәакәасқьыр, абыжьбатәи Дмитри Габелиа. Акомиссиа иҟарҵаз аихшьалаҟны излазгәарҭаз ала, еилкаахеит мышқәак раԥхьа ажурнал «Алашараҿы» апремиа занашьахаз апоет қәыԥш Дмитри Габелиа араҟагьы 20 000 мааҭ аԥаратә ҳамҭа зцу апремиа шианашьахаз. Анаҩс алитературатә клуб «Ажәа» еиднакыло аҿар рҩымҭақәа хаз шәҟәны аҭыжьра ихахьы ишиго азгәаҭо, ашәҟәы ианыларц ирҭаху ражәеинраалақәа ауаа ишрыларҵәатәу, урҭ ирдыруазарц шакәу азы абжьгара рыҭо, Беслан Быҭәба дидныҳәалеит апремиа иаԥсахаз апоет қәыԥш. Ахәыҷы данхәыҷу имҩа шԥалихуеи? Ман аспектакль дахәаԥшуеит, ман ашәҟәы даԥхьоит, ман апоезиа ҿыц иаҳауеит. Убри ала агәыбылра икыроуп, абзиабара икыроуп, ҽакала изыҟалаӡом. Шәнеин ашкол аҿы шәықәгылар, ахәбатәи акласс аҿы итәоу, афбатәи акласс аҿы итәоу, саргьы исылымшаӡо абас аҩра ҳәа далагар ауеит. Акомиссиа иалахәыз рахьтә аӡәымкәан-ҩыџьамкәан ргәаанагарақәа азгәаҭо ирҳәеит аиҳабыратә абиԥареи аҿари иахьа ирыбжьоу ацҳа иҵегь ишырӷәӷәатәу. Идаҳныҳәалоит ҳаҩыза аиҵбы, абас еиԥш иҟоу аԥышәара дахысны, ари ажиури ииашаҵәҟьаны иалоу зегьы ииашаны апоезиа инарҵауланы еилызкаауа, пату ақәызҵо, бзиа избо роуп. Урҭ зегьы рнапы уҵыҵны, ас еиԥш иҟоу ахәшьара аиура ус имариамызт. Дима, иудаҳныҳәалоит ҽазнык, ҳаигәырӷьеит. Аҩбатәи исҳәарц исҭаху, алитература, ҳдоуҳатә культура абас еиԥш дахьацхраауа азыҳәа, ҳара ҳхырхәан аԥсшәа иаҳҳәоит, ҳхырхәан иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит Беслан Быҭәба. Дима заҵәык иакәӡам хәба сызҭаз, убра сышнеиуаз, ахәшьарақәа ықәыргыло сышнеиуаз, аӡәы иҩымҭа сахҟьашеит. Сахҟьашан, сшәеит, уанӡа изусҭцәада ҳәа сымхәыцыр сҭахын, аха убыс иҟан, убыс ацәаҳәақәа, аиеи, Алхас иоуп сызҿу, ацәаҳәақәа ҟәыӷазшәа анызба, сшәеит. Ари уажәы ахәшьара бзиа исҭоит, нас абри Елеонора џьара ҩысҭаарак ҟаҵаны, адуцәа рҟынтәи аӡә далалҵазар ҳәа сшәеит. Даҽа ҷкәынакгьы даара дысгәаԥхеит, аха усҟан зегь рыхьӡқәа, рыжәлақәа еилыскаахьан, Бадраҟ Аҩӡба. Аӡәгьы имам акы збеит убраҟа, аҭынчра иман, аҭынчра, абри аҟазара уаҩы зда дхәарҭам аҭынчра, убыс аӡәгьы иҿы исымбаӡеит убри еиԥш аҭынчра. Иахьа иаҵахаз ҳәа аӡәгьы дааӡам, избанзар, нас аӡәы шәҩыза иоуп, шәара шәтәы иоуп, ҳара даҳҩызаӡам усҟак шәара шәеиԥш, аӡәы усгьы далалар ҳхы ракәын. Иара апоезиатәы ҳҳәозар, Елеонора ара илҳәон, ну, иқәыԥсыҽу збеит, лҳәеит, иаҳа иӷәӷәоу збеит. Сара усҟангьы Елеонора ибасҳәеит, абри ӡбаҩ ҳасаблас, аӡәы итәы иаҳа ирацәаны иҟоуп аҩымҭақәа, иаҳҳәап, уажәы аӡәы итәы иаҳа имаҷуп. Сара сгәы иаанагоит, абри агха ҳмоурц ҳара, аӡбаҩцәа, еиԥшызароуп, еиҟаразароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Алитературатә клуб «Ажәа» аҟны апремиа занашьахаз Дмитри Габелиа иҭабуп ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит уи иара изы даара акыр шаҵанакуа. Иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп зегьы, агәрагара азын. Арҿиара аус аҿы иара знапы алаку раԥхьаӡа иргылан, иара дызҿу аус агәрагара имазароуп анаҩсаны иааикәыршаны иҟоугьы. Уи ауаҩ игәрагара анроу, уи еиҳау ыҟамзар ҟалап. Сымацара истәуп ҳәа сгәы иаанагаӡом, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа ара иҟоу зегьы иртәуп, ари аҿар рыхьӡ ахуп, аҿар рыхьӡалоуп изыҟоугьы. Аиқәшәара ахыркәшамҭаз Аԥсны аекономика арҿиара апартиа абзоурала еиҿкаау алитературатә клуб «Ажәа» еиднакыло аҿар иҟарҵаз аҳәарала Дмитри Габелиа даԥхьеит алирикатә жәеинраалақәа. Рышьҭа ихылан икәаԥ-кәаԥуа иааиуан ааԥынтәи ақәа. Шәыԥшқацәоуп ҳәа ирықәмақаруа иахьеиҿаччоз абыӷьқәа. Имырбааӡакәа амҩасра шамуа, имӡакәа иранаҳәон ақәа. Амшын ахьышьҭаз икамкамуа иханагалт ацәқәырԥақәа. Ақәа рыхьӡомызт икәаԥ-кәаԥуа, инаӡеит ршьаҿақәа. Амшгьы рзааиуан, зны ираԥысуа, уажәы еиҵыхны ашьапқәа. Ҳәарада, хәышықәса рыҩныҵаҟала алитературатә клуб «Ажәа» иалшахьоу маҷым. Уи ицәырнагахьеит акыр баҩхатәрақәа. Есааирагьы иаднаԥхьалоит аҿар, гәцарак рылагьы ирызнеиуеит. Абраҟа имҳәакәа высшьа амам, «Ажәа» сахьарк арҿиаразы, хаҭала аҿар ражәа арҿиаразы, аӡыргаразы Аԥсны аекономика арҿиара апартиа иабзоуроу шырацәоу, ацхыраара ду шырнаҭо. Ҳҳәынҭқарра аҳәынҭқарратә бызшәала ицәажәароуп. Ишыжәдыруа еиԥш, ари актуалра ауеит Аԥсны иахьыԥшым ҳәынҭқаррак аҳасабала ишьақәгылахеижьҭеи. Уи ауп зегьы раԥхьаӡагьы изызку аԥсуа ҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан, аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа иадҳәалоу аизарақәеи ақәгыларақәеи аҳәамҭақәеи. Убарҭқәа зегьы рҿы иқәгылоу азҵаара хада изалыршахума аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русура аԥсуа ҳәынҭқарратә бызшәала амҩаԥгара? Иахьатәи русурала аҭак аҟаҵара рҽазыршәоит Аԥсны акультура аминистрра. Иҿырԥшыгоу уи аԥышәа ҭылҵаауан Светлана Қәырсаиаԥҳа. Асовет аамҭақәа раан Аԥсны аҭыԥқәа ачынуаа милаҭла ианырзыршозгьы, акультуреи аҵареи рминистррақәа традициала иаԥсуа ҭыԥқәоуп ҳәа иԥхьаӡан. Иахьа усҟантәи аҭагылазаашьа згәалашәо шмаҷугьы, ҳәарада, аԥсуа культура аиқәырхареи аизырҳареи ҭакԥхықәрас изду акультура аминистрраҿы аԥсуа бызшәа ахархәара еснагь имаҷымкәан иаман. Аха уажәраанӡа араҟагьы Аԥсны зехьынџьара еиԥш урысшәала акәын аусеилыргара шымҩаԥысуаз, официалтә шәҟәгьы шышьақәдыргылоз, ишеимырдоз. Ҩымзҟа раԥхьа ари аҭагылазаашьа шьаҭанкыла иԥсахын. Азакәан аусура иалагоит 2015 шықәсазы, аха уанӡа ҳазԥшны ҳзымтәаз, избан акәзар, иара 2015 шықәса ҳанааҭагылоу аамҭазы иаразнак иҭышәынтәаланы аисра, аԥсуа бызшәа ахархәара, аусмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара даара ихьанҭхон. Убри инамаданы заа ари иуҳәарц алшоит ҽазыҟаҵара усны ишазыҟоу. Избан акәзар, ҽнакала ари аус ашҟа аиасра даара хьанҭоуп, иахьатәи ҳусураҿгьы иубараны иҟоуп, иубаратәы иҟоуп. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ахьанҭарақәа зацу, ҳәарада, иҟоуп азҵаарақәа иаҳцәыуадаҩхо, иҟоуп џьара-џьара агхақәагьы ахьыҟаҳҵо, аха иахьа гхак ҟаҳҵаргьы, уаҵәы алшара ҳамоуп ариашара. Иара инахәҭоу азакәан инарбо аамҭазы иаҳа иҭышәынтәаланы ҳазнеиразы. Акультура аминистрра аусзуҩцәа азныказ ирцәыуадаҩхазаргьы, гәышьҭыхрала иазнеит аминистрҿа Бадра Гәынба иидеиа. Ҳтәылаҿы ҳбызшәеи ҳкультуреи реиқәырхаразы аԥсуа бызшәа иахәҭоу ахархәара шаҭатәу далацәажәеит аминистр ихаҭыԥуаҩ Динара Смыр. Ҳара ҳзы уидеиа ҳәа акымзарак амаӡамызт, ҳалагеит ҳара ҳхала. Акультура аминистр Бадра Зураб-иԥа абас еиԥш иӡбеит, ҳаргьы ҳадгылеит, хымԥада, ари сара сгәаанага ииашоуп, иҟаҳҵароуп, инаҳагӡароуп. Ауадаҩрақәа ҳәа акымзарак ҳамаӡам. Аха хәыҷык ауадаҩрақәа иҳамоу абри ҳара ҳусураҿы амузыкальный терминқәа, атеатральный терминқәа хәыҷык убра хәыҷык ауадаҩрақәа ҳамоуп. Аха уигьы иузыҟамҵо ус акәӡам, аус уадуларатәуп, ԥархага ҳамаӡам. Ахәышҭаара бызшәа зегьы ирдыруеит, аха абас алитература бызшәала ацәажәара хәыҷыкгьы изцәыуадаҩқәоу ыҟоуп. Избан акәзар, усҟан абиԥара аҭагылазаашьа ыҟан, ашкол изылгоз урыс бызшәала акәын изылгоз, аҵараиурҭа урыс бызшәала, еиҳау аҵара уигьы урыс бызшәала акәын, аха нас хымԥада ас ҟауҵар, ас ҟауҵар, ухатәы бызшәа удыруароуп. Ухатәы бызшәа анузымдыр, егьи атәым ҳәынҭқаррагьы ухатәы бызшәала ицәажәоз. Иҟоуп аҳәынҭқаррақәа даараӡа ирацәаны аусура ирыдыркылаӡом иара аҳәынҭқарра ахьынхо абызшәа узымдыруазар. Аха уажәы иаразнак ас ҳаиасра даараӡа ирацәахозаргьы, цәгьахозаргьы ҟалап, аха хымԥада ухьынхо аҳәынҭқарра абызшәа удырроуп. Уи сара схаҭала сызгәаанагароуп. Дарбанзаалакгьы ибзианы еиликаауеит, аԥсуа бызшәаз ирыдыркылаз азакәан инақәыршәаны, 2015 шықәсазы аусеилыргара аԥсуа ҳәынҭқарратә бызшәала амҩаԥгаразы иӷәӷәаны аҽазыҟаҵара шаҭаху, аха азакәан анагӡараз, ҳәарада, акадрқәа азыҟаҵазароуп. Акультура аминистрраҿы аус зуа зегьы абызшәа иаспециалистцәам. Убри азы аидара аӷьырак зхахьы изгаз дреиуоуп аинформациа ҟәша аиҳабы Анжела Қьеҭиаԥҳа. Уадаҩрас иаҵоу ажәар ҷыдақәа ҳҭахуп. Иаҳҳәап, аҳасаб еилыргара аума, аиурист терминқәа роума, абарҭ ирызку ажәар ҷыдақәа ҳҭахуп. Ари официалтә бызшәа иара хатәы ҷыдара амоуп, ацәажәаратә бызшәа уи даҽакуп. Нас абас еиԥш иҟоу ауадаҩрақәа ҳамоуп. Нас иаҳҳәап, анаплакқәа, аусбарҭақәа рыхьӡқәа ашәҟәы изҭагало аиустициа министрраҿы уи асерсиа ҳамаӡам. Са схала еиҭазгоит, уи еиқәшәаӡом нас, уигьы уадаҩроуп. Абас. Нас, иаҳҳәап, уажәраанӡа зегь урысшәала ҳаҩуан, нас аԥхьан инеиҭаҳго хәыҷык аурыс бызшәа ҳаҿаԥшуеит, убри азын џьоукы изҳәаз ҟалеит, ҳашәҟәқәа атәым фҩы хуп ҳәа. Усгьы ҟалеит. Ари иара ақәҵара анҳадаҳкыла, ауаа ирҳәо ҳбоит ҳәа, уҳәан сҳәан, ҭыԥырҭас иҟоуп усгьы Facebook, информациа ҳашьҭит. Бжеиҳан зегьы иргәаԥхеит. Амала изҳәаз ҟалеит, ари ақәҵара атәым милаҭқәа рзинқәа еилнагоит ҳәа. Усгьы изҳәазгьы дара ԥсыуаауп. Убас зҳәаз ҟалеит. Аха урҭ ирзымдырӡо аҳәынҭқарратә бызшәа аԥсуа Аҳәынҭқарратә бызшәа ҳдыруеит, ҳара иаҳдыруеит, аха егьырҭ изымдыруа рзинқәа еилагахоит рҳәеит. Убас зҳәазгьы ҟалеит. Џьоукы иаахжәаны шәалагеит зҳәазгьы ҟалеит, ҳазыҟаҵаӡом зҳәогьы, иара ҳара ҳнапаҵаҟа иҟоу анаплакқәа рҿгьы ирцәыуадаҩуп. Ус зҳәазгьы ҟалеит, аха ҩымз ҵуеит шьҭа ҳаҿуижьҭеи, макьана ус ҳааиуеит. Ҳамчқәа рыла ҳаицхырааны, убас аус еилыргара зегьы аԥсшәахь иаҳгеит. Адҵақәа роума, ашәҟәқәа роума, аҳәаанырцә ицо ашәҟәқәа рыда егьырҭ зегьы ԥсышәала иҳаҩуеит. Ҳара иаҳзаарышьҭуагьы ԥсышәала иҳадаҳкылоит. Иаҳҳәап, ҳара ҳнапаҵаҟа, егьырҭ адҵа ҳазрыҭаӡом, аха ҳа ҳнапаҵаҟа иҟоу анаплакқәа, аусбарҭақәа зегьы урҭ ԥсышәала иаҳзаарышьҭуеит. Нас аӡәы арзаҳал иҩыр иҭахума, акгьы аҽакы иҩуама, иаԥсуаазар ара ҳрыцхраауеит. Атәым ажәа усгьы дара ишырҭаху ирыҩуеит урысшәала. Макьана аԥсуаа рыҩныҵҟоуп шәахьаҿу? Ну, сара сгәы ишаанаго, ари зегь раԥхьа изызку аԥсуаа ҳашԥсуаа ҳгәалаҳаршәаразоуп. Атәым усгьы тәым, ҳара ҳбызшәа пату ақәҳамҵар, атәымгьы хьаас, хырҩас икӡом. Ҳара ҳбызшәа анаҳамҵа, атәымгьы дашьклаԥшӡом. Ҳара еиқәцараҳгар, нас даргьы ишьҭырхуеит ҳбызшәа. Дара рхала изырзышьҭымхыргьы, ҿыц игылоу абиԥарақәа, рыҷкәынцәа, рмоҭацәа идырҵаразы иалагоит. Иахьазы Аԥсны акультура аминистрра иаҵанакуа 25 усбарҭа ыҟоуп, акультуратә ҵараиурҭақәа, амузеиқәа, арҿиаратә коллективқәа уҳәа убас ирацәаны. Убарҭ зегь рышҟа идәықәырҵо, иара убас дара рҟынтәи ирыдыркыло аофициалтә шәҟәқәа, аҳасабырбақәа, аџьатә еиқәышаҳаҭрақәа, ахарџьынҵа, арзаҳалқәа, аилкаақәа, ауставқәа, иара убасгьы апроектқәа уҳәа акультура аминистрра аԥсышәалоуп ишаднакыло. Иара аминистрра аҟынтәи Аԥсны аҩныҵҟа идәықәырҵо ақьаадқәа зегьы аԥсышәалоуп ишырыҩуа. Сгәы иаанагоит, ииашам ҳәа шьаҭанкыла Аԥсны акультура аминистрра аԥсуа бызшәа, аԥсуа культура, аԥсуа доуҳа аныҟәгара иазҿлымҳау аминистр аҟны урыс бызшәала ашәҟәыҩҩла еицәажәо, иара ҳнапаҵаҟа иҟоу аҳәынҭқарратә усбарҭақәагьы адҵа рыҭоуп, еиқәдыршәо ашәҟәқәа Аԥсны акультура аминистрра ашҟа иаарышьҭуа аума, ԥсуа бызшәала еиқәдыршәаларц. Сгәы иаанагоит, хәыҷык ари ԥсуалагьы ҳархәыцп иаҳаҩуа, иаҳаҩуагьы ҳазхәыцп, аџьабаа адуп лымкаала, изгәасҭар сҭахуп, нас ара ижәбаратәы иҟоуп еиуеиԥшым аусқәа ирхыркны аџьабаа ацуп. Аха уи ҳацәшәаны ҳбызшәала ҳмыҩыр, ҳаламцәажәар, алшара ҳамаӡам. Ҳәарада, иарбан усзаалак алагара еснагь иуадаҩуп, иҟоуп зыӡбара хымԥадатәиу азҵаарақәагьы. Иахьазы акультура аминистрраҿы ҟәшацыԥхьаӡа уахьнеилакгьы, раԥхьа иқәу, зегь реиҳа ихадоу шәҟәны иҟоуп аурыс-аԥсуа жәар. Аха хымԥада уи рызхом, ирҭахуп, ишҳарҳәаз еиԥш, ҷыдала аус еилыргарыз еиқәыршәу ажәар. Иахьазы иҟоуп официалтә шәҟәқәа рыҩразы Гәында Кәыҵниаԥҳа иҭлыжьыз ажәар, аха аминистрра аусзуҩцәа ирҭахуп атерминологиатә жәарқәагьы, еиуеиԥшым ацхыраагӡақәагьы. Еиҳаракгьы аҳасаб еилыргара аус аҿы. Ауадаҩрақәа рцәаӡыр акәхап, аха зегь реиҳа аус зыдулатәу, изҿлымҳатәу ҳәа иҟоу ауадаҩрақәа арбану, ишәҭаху абри аус аҿы ҳҳәап? Зегь раԥхьаӡа иргыланы ауадаҩрас иҟоу, ҳәарада, иара апрофессионалтә шьаҭа аҭаны ажәар ҭыжьра аҭахуп, ҳәарада, избан акәзар, иҟоуп, нас, ҳәарада, уи алитературатә бызшәа ыҟоуп, иҟоуп апрофессионалтә бызшәа, апрофессионалтә бызшәа аганахьала, ҳәарада, хәыҷык ихьысҳаны иҟоуп. Ҳхы иаҳархәо официалтә шәҟәқәа рҿы ажәақәа роума, даҽакоума, иҟоуп џьара-џьара ажәарқәа рҟны аҵакы даҽакала ирыҩуеит, даҽа жәарк аиҭага аҟны уа даҽакала иануп. Убри инамаданы, ҳәарада, иҟоуп хәыҷык еиуеиԥшым аҭагылазаашьа ҳхы иаҳархәо аҟны. Аха сгәы иаанагоит, ашьшьыҳәа уигь азҵаара аԥсуа бызшәа адырыҩцәа алкаа зуны изнеит. Иахьазы акультура аминистрраҿы рхарџьала иаархәоит иҭрыжьхьоу ажәарқәа зегь. Ирылшо зегь ҟарҵоит гәышьҭыхрала нап здыркыз акрызҵазкуа ари аус ду алҵшәа бзиахарц азы. Урҭ рҿырԥшы иқәныҟәар рылшоит, ҳәарада, егьырҭ аминистррақәагьы. Аха аминистр Бадра Гәымба ҳаниҿцәажәоз ишиҳәаз еиԥш, зегьы ирыцку агәаҳәароуп. Уи ахы ахьакуагьы, ҳәарада, дасу рҭаацәарақәа рҿоуп. Сгәы иаанагоит, ари азакәан амацара иара аусура даара ихьанҭахоит ҳәа. Вот иара ианамаданы исгәаласыршәо сҭахуп Владислав Григори-иԥа Арӡынба иажәақәа. Иаҳгәалашәоит ишиҳәоз, закәытә харџьузеи иаҭаху ан лыҷкәын лыхәҷы ԥсуа бызшәала диацәажәаларц. Ҳәарада, Иахьа ачынуаа рҿы аус зуа роума, уаҵәы игыланы иҟоу ачынуаа рҿы аума, ранацәеи рабацәеи аԥсуа бызшәа анаддырҵоз, сыҷкәын аԥсуа бызшәа имҵар, ма сыԥҳа аԥсуа бызшәа лымҵар, уахь днарышьҭӡом, ҳақәгӡам изыддырҵоз, сгәы изаанаго ала. Уи урҭ изыддырҵоз уаҵәтәи ҳаԥсуа жәлар рԥеиԥш еилкааны, абызшәа мыӡындаз, ҳхы иаҳархәандаз, уаҵәтәи амш иазхәыцны акәын изыҟарҵоз. Усоуми шәарҭгьы, ҳарҭгьы ҳазегьы изаҳдырҵаз. Ари азакәан ҳазԥшны, абри ачынуаҩра илӡӡом сыҷкәын, абри аԥсуа бызшәа имҵар ҳәа, уи хәыҷык ҳарҟьалашәа сгәы иаанагоит, аиаша шәасҳәап. Избан акәзар, ишыжәдыруа еиԥш, изаҳдыруа еиԥш, зегь ҳахәыҷқәа чынуаҩхар ҳҭахӡам. Аԥхьа иргыланы иуаахар ҳҭахуп, аԥхьа иргыланы аԥсуа бызшәа ныҟәызго, сыԥсуара ныҟәызгаша ҳазхәаԥшыша роуп. Убри еилкааны дасу аҩныҟантәи ҳаламгар, сгәы иаанагоит, даара, даара иуадаҩхоит. Аԥсны акультура аминистрра еиднакылоит 25 еиуеиԥшым акультуратә хәышҭаарақәа, аҟазара иадҳәалоу аусҳәарҭақәа, иҷыдоу акультуратә ҵараиурҭақәа. Ишԥарыдыркыло урҭ рнапхгара аусеилыргара, аҳәынҭқарратә бызшәа мацарала амҩаԥгара? Иабанӡауадаҩу уи аус аҿы ирызцәырҵуа апроблемақәа? Еиҭалҳәоит Фаина Матуаԥҳа. Аҳасабырбаратә усурақәа аԥсуа бызшәахь аиагара аус апроцесс шымҩаԥысуа хаҭала иаҳбарц раԥхьа ҳара ҳамҩахыҵит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә культура ҵараиурҭахь. Ари аҵараиурҭа аиҳабы Сира Аҩӡԥҳа ишҳалҳәаз ала, араҟа арҵаҩцәа реилазаара гәахәара дула ирыдыркылеит акультура аминистрра ирыднаҵаз адҵа. Аԥсны акультура аминистрра изыԥшьаргаз, уи сара садгылаҩым ҳәа, уи гәаӷьуцәоуп, ҳәарада садгылоуп, ҳәарада гәахәара дууп. Иара игәахәара дууп Аԥсны акультура аминистрра раԥхьа ихалагаз абри аус, избанзар, абарҭ иҟаҵатәқәа аусқәа зегьы аԥсуа бызшәа ашҟа ҳанеиаслакгьы, ԥсыуа бызшәала ҳқьаадқәагьы ацәажәо ианалага, усҟан умырхәыцыргьы ҟалаӡом, иара ухәыцроуп, аԥсышәалагьы ухәыцроуп, ԥсышәалагьы уцәажәароуп, иԥхаҳшьо бызшәа ҳамаӡам, ҳалацәажәароуп, аус ала ахархәара рацәаны ииуроуп. Ну, аурысқәа ишырҳәо еиԥш, ажәаԥҟаны ирҳәоит, ну, первый блин комом ҳәа ирҳәо еиԥш. Ну, ҳәарада, раԥхьатәи ашьаҿаҟны уи агха имоур ҟалашьа амаӡам. Ииашамкәа еиҭаҳгар ҟалоит, ииашамкәа, нас уи ииашаны уазхәыцыргьы, ани аҩраҟны хәыҷык агхақәа иур ҟалоит, егьоуит, аха нас уи уриашақәоуп. Хымԥада, иҟоуп ауадаҩрақәагьы, иахьазы араҟа ирымам изхыԥшыло аурыс бызшәахьтә аԥсшәахь еиҭаго атерминқәа, аха уи аганахьалагьы еиҵахарак ҟамҵакәа аус нап аркуп. Ауадаҩрақәа, ну, ҳәарада, нас ирацәоуп ажәақәа иаланагалаз, усуми, аԥсшәаҟны урҭ рызегьы еиҭаганы ажәарқәа ыҟазароуп, ухы иаурхәо ажәарқәа, нас егьи хәыҷык иагьԥхашьаразар ҟалап аԥсшәа ажәарагьы, аха ус иҟазар, избанзар, аамҭа ус ишцуала, абызшәа иҵегьы иҭызҵаауан абри аинститутқәа рҟныгьы хәыҷык узықәныҟәаша, узызхьаԥшша, амҩа уқәызҵаша атерминқәа реиҭагара аҟны, егьырҭ зегьы хәыҷык ауадаҩрақәа ҳәарада иҟоуп. Ҳәарада иҟоуп, аха уи нас аус, ухгьы аус адуулоит. Иара аус адуулар, иузыҟамҵогьы ыҟамзар ҟалап. Абыржәы ашықәс азбжазы инҵәаз, ашықәс азбжазы абыржәы имҩаԥаҳгаз зегьы, ауснагӡатәқәа зегьы ԥсышәала еиҭаганы, аҳасабырбара рыҭара азыҳәан убри аус адаулоит, нас уи амза анҵәарагьы егьагӡам уажәшьҭа, нас хәыҷык иҳазԥшуазар акәхап, аха нас абас иаасгәалашәо хазы иԥсахуагьы убас хәыҷы-хәыҷла ус ҳнапҳаркит. Ҳбызшәаҿоуп ҳаԥсы ахьҭоу ҳәа ицәажәара хациркит уи аҽны ҳара ҳазҭааз Аҟәатәи аҳәынҭқарратә сахьаҭыхра аҵараиурҭа аиҳабы Амиран Адлеиба. Ҳара усгьы ԥсышәала ара аԥсуаа ҳрацәаҩуп, 80% аԥсуаа ҳауп еиҳау аҟынтәи, ԥсышәалоуп ҳара, уи абызшәа ҳаманшәалоуп. Еиҳараӡак ԥсышәала, аха нас ани официалтә ҟазшьа анаанахәалак, хыхьынтәи ианудырҵалак, уи даҽа ҟазшьак амоуп, уи даҽа леишәак амоуп. Уи инумыгӡар ҟалаӡом. Нас иҟоуп убас еиԥш, ари асекретарцәа ҳәа ҳзышьҭоу урҭгьы еиҳараӡак иаԥсуаам роуп. Урҭгьы хәыҷык адҵа рыднаҵоуп. Аилатәараҿы иаҳҳәап, аӡәык-ҩыџьак амилаҭ иреиуоу тәазар, раҳаҭыр аҟынтәи излеилыркаашала азеиԥш аурыс бызшәала ҳцәажәо. Аха даргьы хәыҷык еилыркаарами, уаа 25-ҩык, 20-ҩык аԥсуаа аӡәы-ҩыџьа раҳаҭыр аҟынтәи рбызшәала ианцәажәо, даргьы еилкаара рымазароуп, убарҭ аԥсуаа убригьы ззыҟарҵо. Аҳаҭыр аҟынтәи, аԥхашьара аҟынтәи, нас 60 шықәса зхыҵуа амилаҭгьы абра ианиз иааӡаз идыруазароуп аԥсуа иҭагылазаашьа, ибызшәа дзахӡыӡаауа, ус ҟаимҵар ада ԥсыхәа зимам. Аԥсуа жәлар рҵеира рхы зқәырҵахьоу, ршьа зкарҭәахьоу рбызшәа, рыԥсадгьыл ахатәы бызшәа амоуп, уи акосмос иааркны аԥсабараҿ амч амоуп, ҳәарада. Убри ада ԥсыхәа шҳамам дырны, зегь ҳахаҵгылароуп, убри ҳбызшәаҿоуп ҳаԥсы ахьҭоу. Ари аус аҿы ҳара уадаҩра ҳәа акагьы ҳамам. Изхаҵгылатәу, ҭакԥхықәрала изызнеитәу усуп, абызшәа амч аҭатәуп, иҳәеит уи. Ҳара ҳазыхиоуп, уи алыршара уадаҩра дук аман избаӡом сара сыхәҭаахьала. Уи ҳахәҭоуп, иҟаҳҵоит, ҟамҵашьагь ҳамаӡам. Хатәы бызшәа, ааҵра бызшәам ари, ҳаԥсадгьыл азы, ҳажәлар рзы ихадоу бызшәоуп, ахархәара ишахәҭоу иоуроуп, уи аганахьоуп зегьы-зегь ҳхы ҳахькыду. Убра аилибакаара зегьы ҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Хымԥада, ари аус ҳабызшәа аиқәырхараҿы ацхыраара ду азҭо усуп, иҳәеит Аԥсуа милаҭтә библиотека аиҳабы Борис Ҷолариа. Ҳара ҳбиблиотека аусуаа, ҳаинформациа Аԥсны иҟоу зегьы ҳазҿлымҳауп, иаадыруан, что аԥсуа бызшәаҿы иара азыҳәан апрограмма шыҟоу, иара убас аԥсуа бызшәа алагара, аларҵәара, аҳәынҭқарра ахәышҭаарақәа рҿы агачамкра снамҭаӡеит, просто ҳалагама ҳәа, ҳалагазар бзиоуп ҳәа агәаанагара соуит. Аха нас дара ашәҟәқәа аныҩтәхагьы, аиаша шәасҳәап, атерминологиаҿы хәыҷык ауадаҩрақәа ҳауашәа, егьиуашәа ианааба, ажәарқәа ҳхы иаҳархәо ҳалагеит. Иара убас аԥсуа бызшәаҿы иара афонд ааишьҭрыжьхьеит ахархәагақәа. Урҭ хышықәса, ԥшьышықәса раԥхьа дара ҳаухьан, аха иҳауа ҳара обработка зуны урҭ ашәҟәқәа афонд ахь иалаҳҵеит, ахархәара ааиаанӡа ҳәа. Уажәы асклад ахь иахьыҟоу аҟынтәи абарҭ амзызқәа ҳаиҿнакаан, ашәҟәыҩҩра ҳцәыуадаҩымхо ҳҟалеит. Нас ара аҟәша аиҳабы дсымоуп, Ламзира Шьынқәԥҳа, аԥхьатәи, аҩбатәи ашәҟәқәа лара лнапы иҵылхит. Ишиаша шәасҳәап, еиҳа иалыхха ԥсышәала, иуҭаху аҳәара маншәалазшәа збоит, аусураҿгьы иманшәалоушәа збоит. Насгьы ҳколлектив аҿы ақәыӡбра моуӡеит уи, даже агәалаҟара ауит. Иахьа иара Урыстәылагьы, егьырҭ аҳәаанырцәгьы абри делопроизводство ҳәа иҟоу, иҟоуп аметодикақәа, иҟоуп арбагақәа, методика написания той или иной докладной, докладная аҩра, ашәҟәы аҩра, асхемақәа шыҟоу иҟаҵаны, еиҭаганы, образецқәа, образец ҳасабла. Убырҭ ыҟазар бзиан, аԥсуа бызшәаҿгьы, избанзар, ҳара иҳамоуп, ну, аҳәынҭқарра ахәышҭаарақәа, кабинет министров ҳәа изыршьо, вот, аекономика иадҳәалоу, афинанс иадҳәалоу, ақыҭанхамҩа иадҳәалоу, аиустициа иадҳәалоу, ну, аҵарадырра министерство, акультура министерство, ҳара ҳалагеит. Иаша шәасҳәап, ҳминистр ус ҳнаганы, ҳаизганы, абри адҵа ҳаиҭаны дҳацәажәаны иҟамлаӡеит. Иара ус ашәҟәқәа ҳзааишьҭит аведомствқәа, ҳаргьы акымзарак, хьаҳәа-ԥаҳәа ҟамҵаӡакәа, иаразнак анагӡара ҳалагеит. Ари аус аганахьала аҳәынҭқарратә бызшәа аус анау, ҳәарада, абызшәа аиқәырхараҿы ацхыраара иоуеит ҳәа агәаанагара рымоуп ҳара ҳзыҿцәажәоз зегьы. Аԥсуа бызшәа ахархәара аныҟала, нас, ԥсыуала ацәажәара ҳалагоит. Ҳа ҳазышьцылахьоу аҭак аҟаҵара урысшәала, иара ус имариоуп ҳәа аурыс атекстқәа рыԥхьара ҳалагоит. Ара агәҽанызаара уаҩы инаҭоит. Ахархәара аныҟала, абызшәа иахьабалак ианыҩныҩ, хыбра цыԥхьаӡа, ведомство цыԥхьаӡа, нас ахархәара амоуи, нас абызшәа мҿиеи? Ажәлар хәыҷгьы дугьы рбызшәала ицәажәо иҟалоит. Аԥсҭазаара иалаҵәоит, аԥсҭазаара иалахәым, агәыцәаҿ иҟам абызшәа амч ауӡом. Ахархәара аноулак, ган рацәала ахархәара, аԥсҭазаараҿы ахархәара аноулак, уи, нас даҽа системак шьақәгылоит уи. Даҽакала иахәаԥшуа иалагоит, аҭаацәагьы, рҵаҩцәагьы, зегьы игәцараркуеит, ада ԥсыхәа шрымам убри еилкаара роуа иалагоит. Мышкала иҟалаӡом уи. Аха абызшәа иара ахатәы инстинкт амами, иара ахаҭагьы ахатә доуҳа амами ахы злахьчо? Аха ҳара уи рацәак ахархәара азхәыцра ҳацәмаҷзар ҟалап. Иаамҭоуп уажәшьҭа убри иахьатәи ҳҭагылазаашьа аҟынтә иҳамоу ахархәагақәа зегь рыла убри ҷыдала ацклаԥшра, азхьаԥшра. Уи аныҟаҳамҵа, нас сыздырам даҽакгьы иҟаҳҵо закәу. Уи еиҳау ҟаҵатәыс иҳамоузеи? Аҳәынҭқарратә хәышҭаарацыԥхьаӡа аԥсуа бызшәа аныҩныҩ, ҳқьаадқәа ԥсышәала ианцәажәа, ҳәарада, ҳбызшәа ахархәара ду аиуеит. Ихацырку ари аԥышәа иацуп иҷыдоу ауадаҩрақәа. Хымԥада, зегь раԥхьа игылоуп акадрқәа рмаҷра, инарҭбаау аурыс-аԥсуа, иара убас атерминологиатә жәар уҳәа рзымхара. Иара убасгьы аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан анрыдыркыла ашьҭахь, 7 шықәса шҵуагьы, уи аларҵәаразы ииашаны иҟаҵоу ахьмаҷу. Аха иахьа ишәыдаагалаз аматериал умҩашьо иунарбоит, агәаҳәара аныҟала, урҭ апроблемақәагьы рыӡбара шзалыршахо. Абас иҟан иахьазы ҳаззааҭгылаз акык-ҩбак ахҭысқәа. Уажәазы сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа амҽышанӡа. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит.